Saro sa ikinahahandal kan bakwit na si Mary Jane kan matnog daraga albay sa pagtinir sa evacuation center, iyon man lain na helang na posibleng maglakop digdi. Kaya naman nga ni makatabang sa pagmantinir kan sanitasyon sa evacuation center, perminya da ang pigpapagiromdom ang mga pag-iribang mga bakwit urugnan mga kaakian na maging disiplinado sa pagtapok nin basura, paggamit kan karigusan, kasilyasan asin maging malinig sa sadiri. Pag sabing linis, tulong-tulong po. Pati na din po sa mga CR. Ganyan po. Base sa pigpaluwas na impormasyon kasudma kan DOH Bicol, nangingenot ang abo sipon sa pinakahalangkaw na naitala ni ng pagkonsulta sa indakan mayon evacuees. Sinundan kan sore throat, kalintura, kulog sa payo, open wounds, pagkukurso, halangkaw na persyon, kulog kingipon, iritasyon sa mata asin kublit. We do expect those things to happen. Kaya nga po ang sa tuyang health clinic dyan, they should be at least 24 hours para matao po sila yung mga dapat na medyos for the particular signs and symptoms. Katakod kay ni puspusan man daan ginigibong lakdang kang Albay Provincial Health Office ngani dai na magparalangkaw paan bilang kan mga nasabing kamatean. Sigon sa Provincial Sanitary Engineer kan nasabing opisina, kabali sa mga lakdang na pigsasagibo ninda iyo ang regular na pagkakaigwanin pagbisita sa mga evacuation center. Dangan ang pag-spray ng disinfectant asin deodorizer digdi. Nasaro dang epektibong paagi ngani mapugulan ang paglakop kan mga virus. Ito basta dakol ang nagkukumpul na tao, medyo nag-iiba na ang parong kan sa tuyang mga evacuation centers. Kaya nga po, igwa kita team na naglilibot po sa gabos na evacuation. Dugang pa niya dapat na ikonsiderar na pangaduang harungkan mayon evacuees ang mga evacuation center asin pangatamanan. Data naman ipag-asa 100% sa gobyerno ang gamos na tabang dahil sinda dapat iguaman sila biliit na obligasyon para sa sarili. Dahil kung mamantinir tang malinig ining evacuation center, para sa indamang po iyan. Dahil arayon sila sa kahilangan, arayon sila sa ano man na maging sa peligro dahil nga ikaling pag-alboroto kang mayon. So talagang tekuhan tama po kayo ang kooperasyon po kami. Laom na sana ni Sabater na makisumaro ang lambang bakwit sa indang mga pangapodan. Siring manalugod matapos na daa ang pag-alburuto kan Bulkan Mayon ngani makabalik na sa normal ang buhay kan Mayon evacuees. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.